Құрметті әріптестер, өткен тур, яғни 24-дің үздік ойыншысы кандидатының үздік ойыншысы марапаттауға рұқсат етіңіздер. Халва профессор сертификатымен Елорда қақпасына 4 көзіқлан. Дик МОК командасының 4-ші ойыншысы Айғали Қадыров марапатталды. Рустем Матякубов, ұлттық дәрежелі төреші Нұр-Сұлтан қаласы. Дана Үсенова, бірінші дәрежелі төреші Нұр-Сұлтан қаласы.
Ayrıca komandasına pasına gözünden Dik Emot Erka komandasının Öğretmençiler bir uyarı, bize gidiyordu, Dik Emot Erka komandasında. Hayran. Hayran. Ayrıca komandasına pasına 3. bölümünden Dik Emot Erka komandasının 8. bölümünün Kanat Musabay. Yeşil işbirliği Dik Emot Erka komandası aldı. Dik Emot Erka komandasından pasına gözünden ayrıca komandasının 8. bölümü. Kuanış Sabatay, Yeşil işbirliği Dik Emot Erka komandası aldı.
Aykırı Lider komandasından başına kurulu жасаған Қорғаныс министрлігі баспасөз қызметіне 9-ші нөмір ойыншысы Алмаз Зияда есеп 4-1. 지금? 네. Aykırı Lider komandasından başına қосылған Қорғаныс министрлігі баспасөз қызметінің 7-ші нөмір ойыншысы Николай Кружальский есеп 5-1. Son gece kadar uzatsın mı ne? Coşkun da uzatsın mı? Öyle mi? Kavanoz koyuyoruz. Ultimate mi? Bugün geçiş. Oha. Aykırı Lider және Қорғаныс министрлігінің баспасөз қызметі командалары арасындағы
Hayvan Gece komandasının 8. numara oyuncusu Orhan Şakarbaşov, Yüzgözlü Babasov. Hayvan Gece komandasının başkan hocası var. Dip Erkek komandasının 7. numara oyuncusu Nikolay Krejcik. Sonraki tarihimizde var. 1. numara oyuncusu Nurman Murat Mesih. Şimdi bir organizasyon başçı hizmet aldı.
Aykın Lice komandası Tayyip Altanlı. Aykın Lice komandasından basına hat-trick жасаған Марка командасының 9-ші бөлімшісі Алмаз Зиятов. Есеп 8-1. Третий мяч в ворота соперника забивает номер 7 команды ЧИК Николай Кружевский. Sport Kızıl komandasının oturup maç katlamasını doldurmaya şartlamaz. Aykın Lice komandasının takmasından dolu cezadan Ciddi Marka komandasının 8-ші бөлімшісі Анар Мұсабаев. Есеп 10-да. Спорт Кызыл командасының өкілі матч қатармасында отырмай шарттамыз. Aykın Lice komandasının takmasına pek yapışkan. Dik Ömer Erkek komandasının
7-ci nömrəyində Nikolay Prozanski, esi 11-1. Aykırıcı komandasından basına gol sokulan Dik Emel'de komandasının 5. nömrəsi Özcan İsmailov. Yusuf 17'ye 1 Tekiman'da komandası aldı. Dik Emel'de komandası Özcan İsmailov.
Kemal İhtiyaç ve Aykın Büyük arasında bu oyunu yaptığı oyunu